Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba, nayi mitu yake. Mwambo olumbiritsa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana, nduna zina ndi akuluakulu ena a boma omwe awasankha kumene uchitika mawa lino mu mzinda wa Blantyre. Chipani cha Democratic Progressive, DPP, chapeza anthu oposa 300 omwe apambana pa mpando wa phungu komanso khansala. Ndipo bungwe la MBC lasaina mgwirizano ndi Max Sherry omwe ayambe kuonetsa pulogalamu ya zamsangulutso. Takulandirani mu nkhani zathu. Mwambo olumbiritsa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana, nduna zina ndi akuluakulu ena a boma omwe awasankha kumene uchitika mawa lino mu mzinda wa Blantyre. Malingana ndi mmodzi wa akuluakulu a ku ofesi ya mtsogoleri ndi nduna zake, OPC, a Maxwell Tsitsi, mwambowu uchitikira ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ku Nyambadwe. La Mulungu lapitali, President Professor Arthur Peter Mutharika anasankha zina mwa nduna zake kuphatikizapo a Enoch Kamzingeni Chihana kukhala wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo ena mwa anthu osankhidwawa ndi a Joseph Mwanamvekha ndi nduna yatsopano ya zachuma, pomwe a Justin Saidi ndi mlembi watsopano wa President komanso nduna za boma. A George Chaponda ndi nduna yoona ubale wa dziko lino ndi maiko ena. Professor Mutharika asankhanso Lieutenant General Alexandra George Jafu kukhala mkulu wa asilikali a Malawi Defence Force. Alfred Gangata ndi nduna ya boma, pomwe a Stuart Ligomeka ndi wachiwiri kwa mlembi wa President ndi nduna. A Richard Luhanga awasankhanso kukhala mkulu wa apolisi mdziko muno. Ndipo olemba nkhani wathu Simon Boyce akufotokoza zambiri za nduna yoona zachuma a Joseph Mwanamvekha. Thank you very much, Barbara. I'm Joseph Mwanamvekha. Nduna yatsopano ya zachuma ndi mapulani a zachuma a Joseph Mathyola Mwanamvekha abwera pa nthawi yomwe boma latsopano la chipani cha DPP likufuna kukonzanso ntchito za chuma cha dziko lino zomwe zasokonekera. Pokhala mkhalakale pa nkhani ya zachuma, nduna yatsopanoyi ikuyembekezeka kugwiritsa ntchito ukadaulo wake ndi ulangizi wake omwe ungathandize kuti ntchito zachuma ziyambenso kuyenda bwino. A Mwanamvekha, omwe m'mbuyomu anagwirapo ntchito ngati mkulu wa banki yaikulu mdziko muno ya Reserve, anakhalapo mkulu wa Continental Discount House komanso anakhalapo mkulu wa banki ya Malawi Savings, MSB, ali ndi mbiri yoti amatha kukonza ntchito zachuma zomwe zaonongeka ndi kuyambanso kuyenda bwino. Mwachitsanzo, pa nthawi yomwe iwo anakhalapo mlembi wamkulu ku nthambi yomwe imayang'ana zachuma cha dziko lino, Secretary to Treasury, iwo anabweretsa ndondomeko zatsopano zoperekera malipiro kwa anthu ogwira ntchito m'boma zomwe zinathandiza kupulumutsa ndalama zankhaninkhani zomwe boma limataya polipira anthu omwe anafa kalekale. A Mwanamvekha atagwiranso ntchito ngati nduna yoona za malonda ndi mafakitale, analimbikitsa ntchito yoti Amalawi azigula katundu wopangidwa m'dziko momwe muno yomwe pa chingerezi amaitcha kuti Buy Malawi Campaign. Pothirapo ndemanga pa zakusankhidwa kwa ndunayi, yemwe amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana Linda Kunthembwe wati nduna yatsopano ya zachuma a Joseph Mwanamvekha ali ndi mbiri ya ukatswiri pa ntchito yoyendetsa zachuma. Pomwe dziko la Malawi likukumana ndi vuto la kukwera kwa mitengo, kusowa kwa ndalama zakunja komanso kutaya kwa chikhulupiliro kuchokera kwa ma bungwe komanso maiko omwe amathandiza dziko lino, nduna yatsopanoyi ikuyenera kugwiritsa ntchito ukadaulo wake popeza njira zomwe zingathandizire kuti chuma cha dziko lino chiyambe kuyenda bwino ndi kupita patsogolo. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. We also export pigeon peas, beans, but that is mostly to Eastern. Malonda a mpweya achuluka mdziko muno pomwe kampani zambiri zaonetsa chidwi chochita nawo malondawa. Posachedwapa, unduna wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo wasayiniranso mgwirizano ndi kampani imodzi, pomwe kampani zina zambiri zikuonetsa chidwi chochita nawo malondawa. Dziko la Malawi latha pafupifupi sabata 6 chikhazikitsireni ndondomeko ya malondawa. Olive Phiri wadza ndi ripoti ili. M'mwezi wa August chaka chino, unduna wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo unakhazikitsa ndondomeko yotsogolera malonda Othandiza kusamala chilengedwe. Mwazina, ndondomekoyi cholinga chake ndi kutsogolera dziko la Malawi momwe lingamachitire pa malonda ampweya ku misika yakunja, komanso momwe dziko lingamachitire pofuna kupeza chuma ndi kuonetsetsa kuti dziko likutengapo gawo pa nkhani yoteteza dziko ku mpweya woyipa omwe umakolezera kusintha kwa nyengo. Mneneri ku unduna wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo, a Tikondane Vega, wati kutsatira kukhazikitsa ndondomekoyi, makampani ambiri tsopano akupita ku undunawu kuti adziwe momwe angachitire kuti nawo apange mgwirizano ndi undunawu zokhudza malonda a mtunduwu. A Vega anati asayinako kale mgwirizano ndi kampani ya ku United Arab Emirates yotchedwa Green Economic Partnership. Iwo anatinso unduna wawo uli ndi chiyembekezo kuti msika wa malonda othandiza kuchepetsa mpweya woyipawu upindulira dziko la Malawi kutsatira kukhazikitsa ndondomekoyi. Ndi chiyembekezo cha boma kudzera ku unduna umenewu woona za chilengedwe komanso kusintha kwa nyengo kuti makampani kapena anthu ambiri azipitirira kubwera. Sinanga panopo kuti ndi ndondomeko yopangira malonda amenewo, kungoti panopo sitingabwere poyera chifukwa ndi zinthu zonena kuti sizinakhazikike, koma zikatheka ndithu mudziwitsidwa. Malinga ndi unduna wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo, msika wa malonda mtunduwu ukhoza kumabweretsa ndalama za pafupifupi $700 million pa chaka ngati msikawu ukuyenda moyenera. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Mfumu yayikulu Mawirawo ya mboma la Mzimba yapempha anthu mdziko muno kuti achepetse kugwiritsa ntchito makala kapena nkhuni pophikira, ponena kuti kuli njira zamakono monga magetsi adzuwa omwe ndi otsika mtengo komanso osaononga zachilengedwe. Iwo amalankhula izi kwa Jenda mboma la Mzimba pamwambo wotsegulira ofesi ya kampani imodzi yomwe ikugulitsa zipangizo za mphamvu ya dzuwa ya Zuwa Energy. Chisomo Manda ali ndi ripoti. Polankhula pamwambo wotsegulira ofesi ya kampani ya Zuwa Energy kwa Jenda, mfumu yayikulu Mawirawo ya boma la Mzimba idati ndi zachikale kuti anthu mdziko muno adzigwiritsabe ntchito njira zophikira monga nkhuni, makala ndi kuwunikira makendulo, pomwe pali njira zamakono monga magetsi amphamvu ya dzuwa omwe ndi odalirika. Iwo adapemphanso makampani omwe akugwira ntchito zopereka mphamvu za magetsi zamakonozi kuti afikire m'madera akumidzi ndi kuphunzitsa anthu kumeneko ubwino wa magetsi a mtunduwu. Ndi mmene dziko likusinthira, nyengo zikusinthira, tiyenera kuti kaganizidwe, kachitidwenso, tiyeneranso nafenso tizikhala ndi osinthika. Ndimapereka nkhani ya chitsanzo mmene anthu timakhalira kumidzi, kuti nthawi yogwiritsira ntchito miuni olo kugwiritsa ntchito njira zowononga chilengedwe, tiyenera kuti anthufe tiyenera kuti tisinthe. Ndiye kubwera kwa shop ngati imeneyi ikhala ithandizira kwambiri. Mkulu wa kampani ya Zuwa Energy, a Jones Taukira, adati kampani yawo ikuthandizira boma pa loto lake kuti podzafika chaka cha 2030 Mmalawi aliyense akhale ndi magetsi. Boma lili ndi ganizo lonena kuti ndi ndondomeko zonena kuti pofika 2030 aliyense Malawi muno akhale kuti ali ndi chani? Ali ndi magetsi, kaya ndi a ESCOM, kaya ndi a solar. Ndi ifeyo tupanga mbali yani? Mbali ya solar yo. So ifeyo ngati kampani ndikhumbo lathu kuti tithandizire kwambiri kuti program ya boma ija itani? Ifikiridwe. Kampani ya Zuwa Energy yapereka magetsi ogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa ku chipatala chaching'ono cha Jenda. Ndiye mmodzi mwa akuluakulu pa chipatalacho, a Iwel Ziba, adathokoza kampaniyi ponena kuti izi zithandizira kuti adzigwirabe ntchito mosavuta ngakhale magetsi a ESCOM akazima. Malo amene atiyikira solar imeneyi atithandiza kwambiri kuti ntchito zathu, makamaka usiku, ziziyenda bwino, chifukwa ngati malo ena amene ayika ndi pamene pamafikira anthu angozi. So pamene popo ndikuti tikakhala ndi ngozi nthawi ina yonse usiku, ndikuti pano pasopano zikhala kuti zikuyenda bwinobwino. Komanso malo ena amene timafikako manesi komanso amene timasunga mankhwala, ndikuti pano pakukhala kuti kukuwala bwinobwino, ndikuti ntchito zonse zikhala zikuyenda bwinobwino. Malingana ndi akuluakulu a chipatala cha Jenda, chipatalacho, chomwe chimathandiza anthu a m'mayiko a Malawi ndi Zambia, chikufunika kuonjezeredwa ponena kuti chikumachepa. Chisomo Manda, MBC News, Mzimba. Mmodzi mwa olankhulapo pa nkhani zachilengedwe, a Matthews Malata, wapempha boma komanso mabungwe kuti ayike chuma pa ntchito yophunzitsa komanso kudziwitsa anthu nkhani za kusintha kwa nyengo pomwe dziko lino likukumana ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo. Amalata akukhulupirira kuti kuyika chuma pa ntchitoyi kuthandizira kuteteza miyoyo ya Amalawi pa nthawi yomwe kwagwa ngozi zodza mwadzidzidzi. Zambiri mu lipoti ili la Madalitso Mhango. A Matthews Malata atsindika kufunika koti dziko lino lipititse patsogolo njira zothandizira kulimbana ndi kusintha kwa nyengo pofuna kuchepetsa komanso kuthana ndi mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Malinga ndi a Malata, izi zithandizira kuti anthu asamamve ululu ngozi za mtunduwu zikachitika. A Malata ati nthawi yakwana tsopano kuti boma komanso mabungwe okhudzidwa ayike ndalama ku thumba lothandizira ngozi zogwa mwadzidzidzi pofuna kupereka mwayi kwa Amalawi kuti adzipeza mauthenga okhudza ngozi zogwa mwadzidzidzi mwachangu ndi cholinga choti athe kupulumutsa miyoyo yawo komanso katundu. Tikakhala kuti thumba lija tinakhazikitsa ndi malamulo a 2023 Disaster Risk Management Fund, tayikako ndalama chifukwa ndalama sizinayambe kupita ku thumba limenelo. Ndiye tikayika ndalama kumene kuja, ndiye kuti ndalamazo zikamabwera sitizingoyang'ana nkhani yothandiza pakachitika ngozi zogwa mwadzidzidzi, komanso tiyang'ana ntchito zimene tingamachite pakadali pano kuti zithe kuthandiza kuchepetsa ululu wa ngozi zogwa mwadzidzidzi zija kapena kulepheretsa ngozi zija kumene kuti zisachitike, chifukwa choti tinatsogola, tinachita machawi pa ntchito zina ndi zina. M'mawu ake, mlembi wamkulu mu unduna oona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo a Yusufu Nkungula ati unduna wawo ukugwira ntchito limodzi ndi nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi pofuna kuthandiza anthu pa momwe angathanirane ndi ngozizi. A Nkungula anaonjezera kuti boma lachilimika pophunzitsa mabungwe ndi cholinga choti aphunzitse anthu okhala m'madera nkhani za kusintha kwa nyengo komanso mavuto omwe amadza kamba ka kusintha kwa nyengoku. Ife ngati dziko tikuyesetsabe kuchitapo kanthu ngakhale kuti mwina sitinafike pamene timayembekezera, koma tikugwira ntchito makamaka ndi nthambi ija imaona ngozi zogwa mwadzidzidzi, DoDMA, kuti mwina tithandizire anthu madera osiyanasiyana, ngakhalenso mwina mabungwe amene si aboma, kuti adziwe kufunika kuwathandiza anthu kuti kodi ngozi zogwa mwadzidzidzi zikamabwera timaonera chani ndipo timadziwira chani. Ndiye tikumapanga ndi ndondomeko zosiyanasiyana kupangira limodzi ndikuwauza kuti zikafika nthawi iyi chikachitika chakuti, ndiye kumakhala kuti kubwera chakuti. Ndiye Dziko la Malawi lakhala likukumana ndi mavuto akusintha kwa nyengo monga anamondwe, chilala komanso kusefukira kwa madzi. Izi zachititsa kuti anthu ambiri asowe pokhala komanso kuononga mbewu zawo mwa zina. Mabungwe akukhulupirira kuti kuonjezera ndalama ku gawoli kutha kuthandizira kuchepetsa mavutowa. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Nthambi ya apolisi mdziko muno yatsutsa malipoti oti yatseka ofesi za kampani ya boma yopanga shuga ya Salima Sugar. Mkulu wofalitsa nkhani ku nthambi ya apolisi mdziko muno a Peter Kalaya ati monga mwa malamulo iwo angokhwimitsa chitetezo ku kampaniyi monga momwe achitira ndi kampani zina mu nyengo ino ya kusintha kwa utsogoleri. Ifeyo a Malawi Police Service tapanga deploy ma officers athu ku ma office amenewa a Salima Sugar, koma si ma offices amenewa okha. Tapanganso deploy ma officers athu ku ma office angapo a boma. Mwachitsanzo, tikupanga zomwezo ku NEEF, ku MRA komanso ku ma office a boma ku Capital Hill, Lilongwe. Izizi tapanga pofuna kuonetsetsa kuti chitetezo ma offices amenewa ndi chokwanira. Mukudziwa tili mu nyengo ya transition, ndiye zinthu zina ndi zina zikhoza kuchitika. Choncho chimene ndingatsimikize m'malo mwa Malawi Police Service nchonena kuti ifeyo taonjezera chitetezo ku ma offices amene. Ifeyo ngati a Malawi Police Service tagwira ntchito yotamandika yopereka chitetezo ku Amalawi nthawi ya zisankho, ndipo tikudziwa kuti nyengo ino pamene tangovota kumene zinthu zambiri zikhoza kuchitika. Choncho tikupitiriza kupereka chitetezo kwa Mmalawi wina aliyense kwina kulikonse kumene ali, ndipo tipitiriza kugwira ntchito imeneyi. Tionetsetsa kuti tikupitiriza kupereka chitetezo chimenechi kupita chitsogolo pofuna kuonetsetsa kuti Mmalawi wina aliyense akukhala mwaufulu ndi mtendere. Popitiriza ndi nkhani zathu, tiyeni tionenso mitu yake. Mwambo olumbiritsa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana, nduna zina ndi akuluakulu ena a boma omwe awasankha kumene uchitika mawa lino mu mzinda wa Blantyre. Chipani cha Democratic Progressive, DPP, chapeza anthu oposa 300 omwe apambana pa mpando wa phungu komanso khansala. Ndipo bungwe la MBC lasaina mgwirizano ndi Max Sherry omwe ayambe kuonetsa pulogalamu ya zamsangulutso. Takulandiraninso mu nkhani zathu. Chipani cha Democratic Progressive, DPP, ndicho chili ndi anthu ambiri amene apambana pa mpando wa makhansala komanso mipando ya aphungu. Izi zadziwika pomwe bungwe loyendetsa chisankho la MEC latsiriza kuwulutsa zotsatira za chisankho chomwe chidachitika pa 16 Septemba chaka chino, la Mulungu lapitali. Catherine Panda walemba ripoti ili. La Mulungu pa 5 Oktoba, bungwe loyendetsa chisankho la MEC linaulutsa zotsatira za chisankho cha makhansala, zomwe zinali zotsatira zotsiriza za chisankho chomwe chidachitika pa 16 Septemba chaka chino. Bungwe la MEC lati chisankho chonse chayenda bwino ndipo zotsatira zomwe amapereka zinali zoonetsa zofuna za Amalawi. Wapampando wa bungweli, a Justice Annabel Mtalimanja, wati bungweli linayesetsa kuchita zonse mnthawi yake polingana ndi masiku omwe malamulo amapereka. Zotsatira zomwe bungweli lidatulutsa pa mipando ya aphungu zinaonetsa kuti chipani cha DPP chinatsogola ndi mipando yoposa 80, kutsogozana ndi oyima paokha omwe adapeza mipando 69, kenaka chipani cha MCP chomwe chidapeza mipando yoposa 50. Kuonjezerapo, zotsatira za chisankho cha makhansala zikuonetsa kuti chipani cha DPP chatsogolanso popeza mipando yoposa 240, kutsogozana ndi MCP yomwe yapeza mipando yoposa 140, kenaka oyima paokha mipando yoposa 80. Katswiri pa nkhani za ulamuliro ndi chisankho, a Augustin Magolondo, ati ndondomeko ya chisankhoyi idayenda bwino kuyambira pachiyambi mpaka pamapeto. Kuonjezerapo, amagolondo ati kupita chitsogolo ngati dziko liyenera kuwunikira nkhani zogwiritsa ntchito zipangizo zamakono pa chisankho ndinso kuthekera kwa mabungwe omwe saboma othandizira pa chisankho malinga ndi nkhani zachuma. Nthawi zina zimakhalako bwino kuti chipani chimene chawina pa president chikhale ndi aphungu okwanirako, makamaka ku Nyumba ya Malamulo, kuti apititse patsogolo mfundo zimene afuna apititse patsogolo. Koma zimakhalanso bwino kuti ku Nyumba ya Malamulo kuja kukhalenso aphungu ndipo okwaniranso bwino kuti azitha kuwunikira mmene mufotokozeramo. Potsatira malamulo, ndikuona kuti chipani cha chimene chawina pa president, ngakhale chili ndi aphungu ochulukirapo ku parliament, chifukwa mukayika aphungu a MCP ndi ma independents ndi azipani zina pamodzi, ndi aphungu ambiri kuposa aphungu amene ali oyimira ku DPP. Ndiye zitengere kuti makamaka amene apita ku parliament ngati ma independent MPs, oyima paokha, amene wawa akhale oti ayimira mbali iyi. Oyankhulapo pa nkhani za ulamuliro ndi ndale, a George Chaima, ati akuona kuti chisankhochi chidayenda bwino kamba koti bungwe la MEC limachita zinthu zake poyera ndi kutenga nthawi yokwanira lisadalengeze zotsatira za chisankho. Kuonjezerapo, iwo ati akukhulupirira kuti adindowa agwira ntchito yawo moyenera. Mmene chisankho chinachitikira komanso kawerengedwere kazotsatira zake, ponena kuti aliyense amachita zinthu modekha komanso moonekera poyera, zimene zili zolimbikitsa kwambiri. Tikukhulupirira kuti ntchito ngati zimenezi zimene zinapangitsa kuti chisankho cha dziko lino chiyende bwino. Tikayang'ananso mwina pa anthu amene amagwira nawo ntchito zimenezi, tinaona kuti makamaka andale anatsatira bwino ambiri timati code of conduct. Amalawi adaponya voti yosankha mtsogoleri wa dziko, aphungu ndi makhansala pa 16 Septemba chaka chino. Zateremu, bungwe la MEC akuti likuyembekeza kuchititsa chisankho m'madera aphungu asanu komanso amakhansala 7 komwe zisankho zidayima pa zifukwa zosiyanasiyana. Catherine Banda, MBC, Lilongwe. Kuchepa kwa zipinda zophunzirira pa sukulu ya primary ya Bengwani m'boma la Mzimba kukuchititsa kuti ana ambiri asiye sukulu panjira, komanso atsikana ambiri atenga mimba. Adindo mderali apempha anthu akufuna kwabwino kuti awathandize mwansanga pomanga mdadada wophunzirira ophunzira a standard 7 ndi 8 pa sukuluyi. Makalasi awiriwa anasiya kuphunzitsidwa pa sukuluyi oyang'anira maphunziro ku Mzimba North atalamula kuti agwetse mdadada wa standard 3 ndi 4 omwe unkapereka chiopsezo kwa ophunzirawa. Ludovico Nyirenda wadza ndi zambiri. Ya primary Bengwani anayitsegula mchaka cha 2001. Ndipo mchaka chatha, unduna wa zamaphunziro kudzera ku ofesi ya maphunziro ya Mzimba North anatseka makalasi a 7 ndi 8 pa sukuluyi, zomwe zinachititsa kuti ophunzira amakalasiwa akayambe kuphunzira ku sukulu zina zakutali. Makalasiwa anatsekedwa kamba kakuperewera kwa malo ophunzirira, pomwe mdadada ongoyembekezera omwe amaphunzirira a standard 3 ndi 4 anawugwetsa poopa kuti ungagwere ophunzira. Njira yomwe inkaoneka ngati yothana ndi vutoli panopa yakolezera mavuto ena, pomwe atsikana ambiri asiya sukulu kamba kotenga mimba ali achichepere, ndipo anyamata akungokhalira kuumba njerwa. Wapampando wa komiti ya sukulu ya Wengwani, a Alfred Mujuma, komanso mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi, a Charles Simbeye, apempha mabungwe ndi akufuna kwabwino kuti awamangire msanga mdadada wophunzirira kuti achepetse vutoli. Funa sikupempha kwa bomako alithandize, sikwakumanga buloko si chinthu chamasewera yayi. There's no construction yoti imene anawalonjeza ku Ministry of Education kuti amangepo, ndiye makolo sanamange yayi. Zimwe akuluakulu ku unduna za maphunziro, a Jessica Pombe, ati undunawu ukudziwa za vutoli. Kuchokera mu ndalama ya ORT pa maintenance funds, office tipanga process kuti tapaseko 1 million imene ikhale ngati ndi part yothandizira kuti block limangidwe. Mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa maphunziro la Civil Society Education Coalition, a Benedicto Kondowe, anati adindo ayenera kugwirana manja pomanga mdadada pa sukuluyi poteteza ufulu wa maphunziro kwa ophunzira muderali. Tikayang'ana Malawi 2063 yakhazikika pa nsanamira yokhala ndi anthu amene andi upangiri wabwino. Kuti zithekere, ndiye kuti boma likuyenera lipereke mwayi kwa ana kumbali ya maphunziro. Fundo yachinayi yachitukuko ya bungwe la United Nations Sustainable Development Goal mu Chingerezi ikulimbikitsa kuti pofika mchaka cha 2030 wophunzira aliyense akhale ndi mwayi wofanana wa maphunziro ndi kutukula umoyo wake kudzera ku maphunziro. Rudoviko Nyirenda, MBC, Mzimba. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation, MBC, lasaina mgwirizano ndi kampani yogulitsa zakudya ya Max and Sherry. Polankhula posaina mgwirizanowu, mkulu wa bungwe la MBC, a George Kasakula, ati ubalewu upereka mwayi kwa anthu kuti afotokoze nkhani zosiyanasiyana zomwe zimachitika m'madera mwawo. A Kasakula ati aonetsetsanso kuti pulogalamuyi ikhale yapamwamba. Mkulu wa kampani ya Max and Sherry, Hope Mizuwa, wati masamba a mchezo awathandiza kukonzekera pulogalamu yayikulu ngati iyi. Ndipo mkulu woona za mapulogalamu ku MBC, a Kate Kujaliwa, ati pulogalamuyi iyamba pa 1 mwezi wa mawa. Kudziwa ngati MBC ndife anthu onena kuti tikamagwira ntchito zathu monga nthambi ya boma timatsogozedwa ndi mlozo umene pa Chizungu amati strategic plan. Mlozo wathu, nthambi yayikulunso imene ikukamba mmenemo, ikufotokoza kunena kuti tikhale tikulimbikitsa anthu amene amapanganso kapena amafotokoza nkhani zawo amene ali Amalawi, pa Chizungu amati local content. Ndiye titaona kuti content imene amapanga anzathu a Max and Sherry ikulumikizananso kwambiri ndi mmene MBC imaonera zinthu zake, chifukwa iwo akukamba kwambiri za chikondi, akukamba kwambiri za kaganizidwe katsopano kapena kuti kusintha kaganizidwe, zimenenso zikulukana kwambiri ndi mlozo waukulu kapena kuti masomphenya a dziko lino a Malawi 2063, amene enabler imodzi ndi mindset change kapena kuti kusintha kaganizidwe. Ndiye chifukwa cha zimene iwo amapanga, tinaona kuti ndi content yoti tikhoza kuigwiritsa ntchito, chifukwa ikutiphunzitsa kuti tisinthe kaganizidwe kathu mwina mmene timaganizira za dziko lathu. Nthawi zambiri timatha kulemba zoyipa za dziko la Malawi. Ndi zoonadi, tili ndi mavuto osiyanasiyana, koma Koma palibetu dziko limene lilibe mavuto, koma umatha kupeza kuti mwina Amalawi timalankhula monyoza kwambiri ngati kuti ku Malawi kuno kulibe china chilichonse chabwino choti tikhoza kukondwererapo. Nde ukamaona zimene amapanga Max and Sherry zimatipatsa chiyembekezo. Ena amanena kuti chiyembekezo ndi chimene chimasunga moyo, ndiye tinaona kuti ndi content yabwino imene ikhoza kuthandiza Amalawi kuti tidziwe kuti chiyembekezo chilipo, komanso tikhoza kuonetserana chikondi, tikhoza kumkonda Malawi wathuyu, tikhoza kumkonda m'bale wathu, tikhoza kuwakonda aneba athu ndi kuwaonetsera chikondicho iwo akadali moyo. Mgwirizano umene Max and Sherry yapanga sign ndi MBC ndofunikira kwambiri kwa Max and Sherry, chifukwa tsopano ndiyoti Max and Sherry ikhala ndi mouthpiece, kapena kuti ikhala ndi platform yolandira zinthu zomwe imapanga. Ikhala ndi platform yowunikira Amalawi kuti kodi mmakomomu, mmabanjamu, muzintchitomu, mmatchalichimu, mmizikitimu anthu abwino aliko, ndipo kodi anthu abwino situfunika kuti tiadziwe enafe? Kodi anapanga zabwino zake ziti? Kodi ndi zabwino zoti zikufunika zikhale pa tsamba la mchezo lokha? Ife tikuti ayi, ubale uwu uthandizira kuti zimene zija zisakhale pa tsamba la mchezo lokha, koma zikhalenso pa DStv, pa MBC, pamene wina aliyense Nsanje to Chitipa komanso maiko akunja atha kumaona zimene zikuchitika ku Malawi. And ichichi ndi cholinganso chimodzi cha MBC, kufuna kuwadziwisa anthu zomwe ziliko, komanso pompaja timaphunziraponso ziwiri zitatu, chimwe chilinso cholinga chinanso cha MBC. Ndi zolinga za MBC ndi zolinga za Max and Sherry zagwirizana ndikupanga program imeneyi ya The Max and Sherry Moment, imene tikufuna kuti ipange inspire Amalawi ambiri kuti tisinthe kaganizidwe kathu komanso tipange appreciate zabwino zimene tili nazo. Mu nkhani za masewero, timu ya osewera mpira akale ya dziko la South Africa yati sitenga nawo mbali ku mpikisano wa chaka chino wa matimu a osewera akale omwe uchitike mdziko muno mwezi wa Disemba. Maiko a Malawi, South Africa ndi Zambia amayenera kuchititsa mpikisanowu, koma timu ya South Africa akuti ikhalanso ndi zochita zina mu nthawiyi. Membala wa bodi ya bungwe la Football Legends Association, Rashid Mtelera, wati zateremu ndiye kuti Malawi idzasewera ndi timu ya Zambia pa bwalo la Champion ku Dowa. Panopa tinakonza kuti tisewere ndi South Africa, South Africa imene akubwera, koma papezeka ma engagements ena oti nthawi yomweyo timaganiza kuti abwere mu December, papezeka zina zoti achitenso, ndiye anatiuza kuti iwo sangathe kubwera. Koma koyambirira tinkaganiza kuti khale ngati ka tournament, kuti iwo akabwera, Azambia tauze abwere ndi ifeyo, kukhala ngati matimu atatu, kuti ma legends a maiko atatu amenewa kupezeka kuti asewera. Koma chifukwa chakusinthako kunapezeka kuti basi ndikuti singakhalenso ngati tournament ya matimu atatu, koma chifukwa cha ubale umene tili nawo, ubale wabwino ndi ya Zambia, anangoti ifebe tibwera kuzamenya. Ndiye mwina anthu ena angathe kudabwa kuti mwamenya ndi Zambia chaka chatha, chaka chinonso muitana Zambia, koma tinapeza kuti tili pa situation imeneyo, ndiye tangoona kuti tingopitiriza kuti tisewere ndi Zambia pa 28 December. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu masana ano, koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu yake. Mwambo olumbiritsa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana, nduna zina ndi akuluakulu ena a boma omwe awasankha kumene uchitika mawa lino mu mzinda wa Blantyre. Chipani cha Democratic Progressive, DPP, chapeza anthu oposa 300 omwe apambana pa mpando wa phungu komanso khansala. Ndipo bungwe la MBC lasaina mgwirizano ndi Max Sherry omwe ayambe kuonetsa pulogalamu ya zamsangulutso. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya. Tsalani bwino.